Hai guys, hai teman-temanku semua, salam mesra dari saya. Apa khabar kalian? Semoga sihat-sihat dan bersemangat selalu ya. Di tema readingan hari ini, saya akan membahaskan sesuatu yang bersifat ringan dan santai, iaitu dia yang suka curi pandang, menyembunyikan rasa ini. Teman-teman, di topik bacaan kali ini, kita akan cuba menyimak siapakah dia yang sangat suka curi-curi pandang ke arah kamu dan cuba menyembunyikan apa yang dia rasakan ke kamu. Okey guys, kita teruskan sahaja ke pembacaan umum hari ini, dan perlu saya terapkan bahawa general reading ini tidak semestinya akan resonate dengan semua orang. Berbijaksanalah dalam menyingkapi setiap readingan yang dibincangkan. Teman-teman mohon diberikan semangat serta dukungan semua untuk channel ini melalui like, comment, share, subscribe dan nyalakan tombol loceng bagi mendapatkan notifikasi video terbaru saya. Okey guys, kita akan mulakan dan kita akan cuba melihat ya, siapakah dia, seseorang yang sedang menyembunyikan perasaannya dari pengetahuan kamu. Nah, orang ini teman-teman, dia mungkin orang baru atau orang lama yang sudah kamu kenali. Kita akan cuba lihatkan di sini ya. Mengapakah orang ini sangat suka curi-curi pandang ke arah kamu? Siapakah seseorang yang sangat suka curi-curi pandang melihat kamu ketika kamu tidak menyadari? Dan apakah perasaan yang sedang dia sembunyikan? Sekurang-kurangnya teman-teman, kita akan cuba cari tahu ya. Apakah yang terlintas? Apakah yang cuba dia sembunyikan jauh di dalam hatinya? Siapakah orang ini? Wow, kartu pertama teman-teman, The Empress. Sama ada kamu yang berzodiak Taurus ataupun kamu sedang berdealing dengan seseorang yang berzodiak Taurus. Orang ini orang yang sangat penyayang, orang yang sangat pemberi, orangnya cukup devoted, sangat dedicated dan orangnya sangat-sangat loyal teman-teman ya, sangat setia kepada sebuah hubungan. Tetapi entah kenapa teman-teman ya, berlandaskan kepada kartu ini, saya menangkap orang ini sudah banyak kali ya bertukar pasangan. Sering bertukar ganti orang di dalam hidupnya, masih lagi mencari-cari, tetapi seperti tidak menemukan pasangan yang tepat. Orangnya baik, orangnya suka diberikan perhatian, orangnya ada kalanya sangat bersikap manja, bersikap lembut dengan kamu ya. Dia seorang yang cukup berjiwa penyayang dan akan mengorbankan segala-galanya untuk kamu. Dia sanggup memberi bantuan keuangan apa sahaja demi mengekalkan kamu di sampingnya. Beberapa di antara dia di sini juga mungkinnya ada sedikit sikap yang agak boros seperti itu ya. Suka berbelanja secara berlebihan, tetapi jauh di dalam hatinya, orang ini doesn't mind ya. Dia tidak ada masalah bagi dirinya untuk membelanjakan uang asalkan dapat mendekatkan dirinya dengan kamu. Nah, begitu ya. Tetapi daripada berlandaskan kartu di Empress ini, saya merasakan dia sering bertukar ganti pasangan kerana tidak pernah menemukan pasangan yang tepat. Maksud saya bukan dia sengaja bertukar pasangan teman-teman, tetapi banyak mengalami pengalaman seperti gagal dalam hubungan, sering bertukar ganti pasangan dan masih lagi mencari. Orangnya cukup lembut, orangnya cantik, orangnya tampan dan sangat manja dengan kamu. Nah, seperti itu ya. Saya merasakan orang ini sebenarnya seseorang yang benar-benar ya memerlukan pasangan yang setia dengan dirinya. Orangnya ramah, mesra, tetapi seperti saya katakan tadi ya, ada kalanya mungkin sedikit ya bersikap boros teman-teman. Di sini mungkin beberapa di antara dia berlandaskan kartu ini ya, dia mungkin seorang janda, seorang duda, mungkin masih lagi single seperti itu ya. Kita akan lihat lagi. Di sini ada Nine of Wands. Orangnya tidak mudah berputus asa. Orangnya seorang berjiwa pejuang, seseorang yang bertahan. Tetapi detik ini ya, dengan kehadiran Nine of Wands, saya melihatkan kepada seolah-olah ya, gambaran yang saya dapatkan, dia sedang membatasi diri dengan kamu. Seperti menjaga jarak, mungkin ada sesuatu yang terjadi, sehingga sama ada dia terpaksa menjauhkan dirinya dari kamu, ataupun kalian seperti sedang membatasi satu sama lainnya. Tetapi walaupun sedemikian, dia tetap bertahan. Dia belum move on, dia belum pergi mencari orang lain, dia masih mengharapkan sesuatu dari kamu.
Jikalau kalian sedang tidak berkomunikasi dan sebagainya ya, saya merasakan orang ini masih lagi bertahan dan keadaan sekarang ini ya seperti sedang membebankan fikirannya. Dia seperti pusing sendiri kerana dia sering memikirkan kamu, kerana bersebelahan dengan The Empress yang mengindikasikan dia pusing sendiri dan sering memikirkan kamu akhir-akhir ini. Wow, too many jumping cards ya. Kita akan lihat lagi siapakah dia. Saya tidak tahu teman-teman, apakah kalian ini mungkin ya sedikit komunikasi atau sudah pun membatasi communication begitu ya. Di sini ada Tower. Ada sesuatu yang terjadi di hubungan kalian dengan orang ini ataupun baru-baru ini ya. Ada sebuah perkara yang terjadi di hidupnya yang benar-benar membuatkan dia kecewa. Mungkin salah satu daripadanya kerana dia tidak berkomunikasi dengan kamu, tidak bertemu dengan kamu, terpaksa menjaga jarak sehingga membuatkan dia benar-benar kecewa. Ataupun dia mungkin merasakan yang kamu ini sedang mendiamkan dirinya. Perubahan yang tidak pernah dia duga akan terjadi, tetapi terjadi. Dan perubahan ini sebenarnya sesuatu yang dia tidak bersedia untuk menerima perubahan ini dari kamu ya. Maka dia benar-benar hancur, benar-benar kecewa. Sukar untuk beradaptasi dengan perubahan yang diberikan dan dia sangat sedih detik ini jikalau tidak berkomunikasi, tidak bertemu dengan kamu. Sesuatu yang terjadi ini bukanlah perkara yang dia inginkan, bukan sesuatu yang dia harapkan. Seperti itu ya. Beberapa di antara dia di sini teman-teman mungkin sedang mengalami ya penurunan dari segi ekonomi. Ada sesuatu yang mungkin berlaku di dirinya sehingga benar-benar membuatkan dia hancur. Baru-baru ini. Ini terjadi seperti tiba-tiba begitu ya. Kita akan lihatkan lagi. Di sini ada card Justice yang mengindikasikan seseorang yang cukup sederhana, orangnya very balanced person, orangnya pemikir ya, menimbang-nimbang, seorang yang cukup adil. Dia akan bertindak adil. Tidak kiralah apa pun yang terjadi dalam hidupnya dengan hubungan ini dan sebagainya, dia tetap akan berfikiran adil. Seperti tidak akan terlalu ya berlandaskan emosi, tidak terlalu seperti mengikuti perasaannya. Orangnya very balanced, orangnya sangat adil dan saya menangkap energi seseorang yang cukup bijaksana. Orang yang benar-benar memikir ke masa hadapan ya. Jikalau dia ingin membuat keputusan, memberikan kamu keputusan, dia tidak akan terburu-buru. Dia akan memikirkan akibatnya bagaimana. Orangnya benar-benar, saya tidak tahu ya, saya menangkap seseorang yang benar-benar bijak di sini. Dan beberapa di antara dia merasakan apa yang sedang terjadi di hubungan kalian ini berlaku kerana tindak tanduknya sendiri. Dia tidak seperti sepenuhnya menyalahkan kamu, tetapi dia seperti menyalahkan dirinya kerana ini bersebelahan dengan The Tower. Dan dia banyak memikir, melamunkan kamu, memikirkan soal hubungan kalian akhir-akhir ini. Orangnya cukup adil, orangnya cukup saksama dan orangnya bijak. Kita akan lihat lagi teman-teman ya. Siapakah dia? Saya akan bacakan zodiaknya nanti kerana di sini sudah ada 3 major arkana ya. Di sini Five of Swords. Dia merupakan seseorang yang pantang menyerah teman-teman ya. Tidak akan menyerah dengan begitu mudah, tetapi dia sedar dia sudah menyakiti kamu. Ini terlihat dengan jelas ya. Dia menyedari dia sudah menyakiti kamu ya, menghampakan perasaan kamu. Banyak yang berjalan tidak sesuai dengan apa yang kamu harapkan daripada si dia ini. Tetapi dia bukan orang yang akan menyerah begitu sahaja. Terlihat di sini teman-teman ya, kamu berdilin dengan seseorang yang cenderung menghindar, cenderung cuekin kamu dan hubungan yang sering on off. Maka dia sedar, ini mungkin perilakunya sendiri yang menyebabkan hubungan kalian ini ya terjadi seperti ini. Tetapi jauh di dalam hatinya, walaupun berlandaskan kekecewaannya sendiri, kekecewaan yang dia berikan kepada kamu, dia belum menyerah. Cuma hubungan kalian ini dipenuhi dengan sikap keegoan si dia. Orangnya cukup ego. Dan juga ada mungkin ya kata-kata daripada orang ini yang kurang menyenangkan hati kamu teman-teman ya, membuatkan kamu semakin lelah dengan sikapnya, semakin lelah dengan keegoannya. Maka dia sedar apa yang sedang berlaku ini mungkin ya terjadi atas perilakunya sendiri. Seperti itu. Okey teman-teman, kita akan lihat lagi ya. Bottom of the deck-nya di sini ada Wheel of Fortune. Wow, you have got 4 major arcana here so far teman-teman ya. Di sini teman-teman saya merasakan pertemuan kalian ini ya, sesuatu yang sudah ditakdirkan ya. Kalian ditakdirkan untuk bertemu.
Dan untuk saya tidak tahu ya, tidak semestinya setiap hubungan itu akan diakhiri ya ke jenjang pernikahan, tetapi dia merasakan pertemuan kalian ini bukan satu kebetulan. Orang ini sebenarnya teman-temannya daripada segi hati dan perasaan atau emosinya, dia sangat ingin mengejar kamu, perasaan yang meledak-ledak. Tetapi dia tidak memperlihatkan sisi ini kepada kamu, tidak mahu terlihat seperti seseorang yang mengejar. Tetapi detik ini ya, saya menangkap energi jikalau kalian sedang tidak berkomunikasi, tidak bertemu dan sebagainya. Dia seperti inginkan sebuah kesempatan ke arah sesuatu yang lebih positif ke depannya untuk memperbaiki, dan beberapa di antara dia di sini sudah seperti agak berputus asa, berpasrah akan hubungan kalian ini ke tangan takdir. Dia merasakan mungkin terlalu banyak rintangan dan halangan yang di luar kawalan kalian berdua. Maka dia memasrahkan hubungan ini ke tangan takdir. Nah, di sini teman-teman, apa kata kita buka dulu ya kartu kiri kanannya dan saya akan bacakan zodiaknya nanti. Tetapi terlihat dengan jelas ya banyak major arcana di sini. Okey guys, kita lihatkan lagi seperti apakah pandangan dia ke kamu detik ini. Seperti apakah pandangan seseorang yang sangat suka ya curi-curi pandang ke arah kamu. Seperti apakah pandangan dia ke kamu detik ini. Six of Wands. Wow. Orang ini sebenarnya teman-teman masih ingin merasakan seperti didukungi, disupport oleh kamu. Ya, siapa pun yang sedang berdilin dengan kamu detik ini, seseorang yang sangat cenderung suka curi-curi pandang, dia sebenarnya jauh di dalam hatinya, dia sangat memerlukan dukungan kamu. Dia orang yang merasakan dirinya ini berjaya, dirinya menang ya, jikalau adanya kamu. Nah, dia mungkin memang seseorang yang sudah berkedudukan, seseorang yang berjaya, tetapi ini seperti tidak dilengkapi tanpa kehadiran kamu. Nah, ini diperkuatkan lagi ya ketika kartu Six of Wands ini hadir bersebelahan di Empress. Seseorang yang sangat memerlukan kamu, seseorang yang sudah menganggap kamu cinta sejatinya atau soulmate-nya si dia. Pergerakan hubungan ini teman-teman ya, walaupun dia berjauhan atau berdekatan dengan kamu, dia tetap merasakan dirinya dekat dengan kamu. Sesuatu yang tidak kamu ketahui sebenarnya teman-teman ya, orang ini sangat memerlukan kamu, sangat memerlukan kamu, sangat memerlukan dukungan dan support kamu di sini. Sedang merindukan kamu dan merasakan segala keberhasilan, kejayaan itu hanya boleh dilengkapi dengan adanya kamu. Tanpa kamu, walaupun berkedudukan seperti ini, dia berjaya, dia merasakan ada sesuatu yang hilang. Kerana dia sudah menganggap kamu ini bagian daripada hidupnya. Maka sudut pandang orang ini kepada kamu dengan secara mudah ya, dia merupakan seseorang yang masih lagi memerlukan dukungan kamu. Itu yang pasti teman-teman ya, seorang yang sangat menyayangi kamu. Kita lihatkan pula seperti apakah pandangan kamu kepada si dia terhadap seseorang yang sangat suka curi-curi pandang ke arah kamu. Seperti apakah pandangan kamu kepada si dia. Selain daripada kamu merasakan dia seorang yang cukup ego, hubungan yang sering on-off, dan ada kalanya menyakiti kamu. Tidak menjalankan hubungan ini seperti mana yang kamu inginkan. Kita lihatkan lagi ya. Di sini ada Ten of Cups. Okey guys, beberapa di antara kamu di sini sama ada dia pasangan sah kamu sendiri atau seseorang yang sudah kamu anggap seperti keluarga kamu. Ada koneksi yang cukup hebat ya di antara kalian dan kamu merasakan kebahagiaan yang penuh dengan orang ini. Walaupun dia cenderung cuekin kamu, menghindar, sikap yang ego ya, ego yang luar biasa, tetapi kamu seperti benar-benar happy, benar-benar bahagia dengan orang yang seperti dia. Kedengaran agak aneh, walaupun memiliki keegoan yang luar biasa, orangnya menjengkelkan, menyakiti kamu, tetapi dia orang yang at the same time ya, mampu membahagiakan kamu. Menurut kamu ya, dia ini seperti so hard to describe. Walaupun cenderung hubungan on-off, cuekin kamu, menyakiti kamu, datang dan pergi, tetapi kebahagiaan itu sesuatu yang tidak dapat kamu nafikan. Kamu bahagia dengan dia. Nah, terlihat dengan jelas ya, beberapa di antara kalian di sini mungkin sedang mengalami masalah hubungan, sama ada dia pasangan sah kamu, ataupun seseorang yang sudah kamu anggap seperti keluarga. Mungkin ya, beberapa di antara kalian di sini, saya tidak tahu teman-teman, apakah menurut pandangan kamu ya, kamu adalah orang yang sudah berkeluarga seperti itu. Tetapi kamu masih lagi seperti menghadirkan dia.
Kamu sesuaikan ya energi, kerana ini pembacaan umum teman-teman ya. Bottom of the deck di sini, wow, Ace of Swords, saling memfokuskan. Ada seperti sebuah niat baru ya untuk kembali berhubung, kembali berkomunikasi. Kalian ini seperti saling memikirkan satu sama lainnya dan kalian berdua mempunyai satu persamaan. Apakah kamu yang perlu duluan berkomunikasi dengan dia atau kamu akan membiarkan dia yang duluan berkomunikasi dengan kamu? Nah, kedua-duanya seperti tidak berani untuk berkomunikasi duluan. Padahal jauh di hati ataupun pemikiran masing-masing sudah ingin memulakan tindakan ini, berkomunikasi lagi. Detik ini saya menangkap energi kalian yang masing-masing ya. Kamu memikirkan dia, dia juga memfokuskan kamu. Nah, di sini teman-teman ya, major arkana yang terlihat di sini, sama ada kamu berzodiak Taurus, dia yang berzodiak Taurus, Aries, Libra, ataupun Sagittarius tadi ya, kita ada kartu Wheel of Fortune tadi. Sama ada Taurus, Aries, Libra atau Sagittarius. Ini untuk kartu-kartu yang berdiri tegak teman-teman ya. Sama ada ini zodiak kamu atau ini zodiak dia. Kerana saya sedang membacakan ciri-cirinya. Okey guys, kita akan lihatkan dengan lebih jauh ya. Seperti apakah perasaan dia kepada kamu? Mengapakah dia hanya seperti berani ya untuk curi-curi pandang ke arah kamu? Apakah yang sebenarnya dia sembunyikan? Nah, kita cuba cari tahu. Mengapakah dia hanya berani seperti curi-curi pandang ke arah kamu? Apakah yang sebenarnya terlintas di pikirannya? Atau mungkin ada sesuatu yang dia sembunyikan jauh di dalam hatinya? Apapun kondisi dia, kita cuba cari tahu di sini teman-teman ya. Mengapakah dia seperti bersikap seperti ini? Ketika diberikan peluang akan curi-curi pandang ke arah kamu. Sama ada dia orang baru ataupun seseorang yang sudah kamu kenali. Saya harap teman-temannya setakat ini mungkin kalian boleh mengaitkan energi ini dengan seseorang. Kita akan lihatkan lagi. Mengapakah dia menyembunyikan perasaan ini dari kamu dan hanya berani untuk curi-curi pandang atau mungkin juga sebatas memantau kamu di social media? Jikalau kalian berdiri dengan seseorang yang hubungannya hanya sebatas di social media dan tidak pernah bertemu, kamu pasti bertanya ya, Kak, ini mungkin readingan bukan untuk diri saya kerana kita tidak pernah bertemu di sini. Nah, mungkin juga orang ini memang tidak pernah bertemu dengan kamu, tetapi mungkin sebatas memantau kamu di social media. Mungkin sangat sering melakukan ini ya, tanpa pengetahuan kamu. Nah, jikalau ada kasus yang seperti itu, ataupun seseorang yang pernah bertemu dengan kamu, tetapi sering curi-curi pandang ke arah kamu, bacaan ini adalah tetap untuk kalian ya. Kita akan cuba lihatkan apa yang dia sembunyikan. Di sini ada Eight of Cups. Wow. Saya merasakan orang ini ya, seseorang yang sangat sensitif. Orang yang benar-benar perasa, teman-teman. Orang ini ingin meninggalkan impresi yang cukup baik kepada kamu. Dia akan lakukan apa sahaja agar meninggalkan kesan ya, agar dapat meninggalkan kesan di dalam hubungan ini. Orangnya orang yang banyak tanggungjawab. Mungkin seorang yang diandalkan. Dan detik ini teman-teman ya, saya merasakan dia begitu terbebani. Dia seperti tidak tahu ya, sama ada untuk melanjutkan hubungan ini atau dia harus berundur. Ini energi yang saya tarik. Walaupun jauh di dalam hatinya, dia sedar kamu adalah orang yang tepat, orang yang dia cari, orang yang dia inginkan. Tetapi saya tidak tahu apakah alasannya di hubungan kalian ini. Apakah cinta ini cinta ataupun hubungan yang tidak memungkinkan sehingga dia merasakan begitu tertekan. Untuk bertahan juga sakit, untuk mundur juga sakit. Detik ini dia seperti merasakan dirinya sama ada dia perlu berundur atau terdapat perubahan dari kamu ya, seperti dia mungkin tidak akan diberikan kesempatan lagi untuk mendekatkan dirinya dengan kamu. Seperti itu ya. Saya menangkap mengapakah dia curi-curi pandang. Kerana orangnya tidak berani, teman-teman. Orangnya tidak berani untuk benar-benar mengekspresikan perasaan dia kepada kamu. Dia ada sedikit ketakutan ya, mungkin berlandaskan trauma di masa lalu, perhubungan cinta yang sering gagal, mungkin pernah gagal pernikahan, pernah hancur dalam sebuah hubungan, membuatkan dia seperti walaupun begitu tertarik dengan kamu, jikalau dia tidak berundur, dia membatasi diri. Nah, seperti itu. Kerana orang ini tidak sanggup lagi berhadapan dengan perkara yang sama, tanggungjawab.
sesuatu yang menyakitkan dia. Ketika dia mulai mencintai seseorang, sama ada orang itu pergi meninggalkan dia atau dia terpaksa ditinggalkan. Maka ketika dia berhadapan dengan kamu, dia ada sikap yang berhati-hati seperti ini. I wouldn't say membatasi diri, tetapi seperti meletakkan, kamu tahu teman-teman, seperti ada cermin di antara kalian. Dia dapat melihat kamu, kamu dapat melihat dia, tetapi cermin itu masih ada di tengah-tengah. Seolah-olah dia begitu takut, dia completely bersikap terbuka dengan kamu. Kerana orang ini takut disakiti. Kita akan lihat lagi teman-teman ya. Mengapakah dia cenderung curi-curi pandang ke arah kamu? Apakah hal-hal lain yang dia sembunyikan? Dia benar-benar seseorang yang sudah takut untuk disakiti ya. Mungkin sudah berkali-kali disakiti. Kamu tahu teman-teman, orang ini sentiasa terpenjara akan pikirannya sendiri. Saya menangkap energi si dia yang sering memikirkan kamu dan sangat jatuh cinta dengan kamu. Tetapi saya tidak tahu di sini ya, kerana ada indikasi someone is walking away. Di sini juga ya, Five of Swords. Apakah dia seseorang yang menghindar, pergi meninggalkan kamu, atau kamu yang pergi meninggalkan dia detik ini? Kerana energi pembacaan itu ada kalanya boleh terbolak-balik. Walaupun kartu-kartu yang berdiri tegak ini teman-teman dibuka untuk memperlihatkan ciri-cirinya, tetapi semakin ke sini, semakin ke arah kamu, juga melihatkan seseorang yang walk away. Sama ada dia yang walk away atau kamu yang walk away. Nah, kalian sesuaikan ya. Dah sekali lagi ada Eight of Cups yang juga melihatkan seseorang yang agak takut ya untuk memperlihatkan sisi sebenarnya. Tetapi dari segi pemikirannya, sering memikirkan kamu. Dia terpenjara dengan sering memikirkan kamu di sini. Kartu atasnya ya, kamu lihatkan ada Six of Wands dan The Empress. Seseorang yang sukar meninggalkan kamu. Maka lebih seperti ke arah ya, mungkin kamu yang sedang cuekin dia detik ini. Seperti itu ya. Queen of Cups. Teman-teman, dia seorang yang benar-benar berhati lembut. Seorang empath, seseorang yang dapat merasakan ya, perasaan orang lain. Kamu tahu kenapa dia sering curi-curi pandang? Orang ini orang yang tidak berani, ya, baik dari segi pemikiran ataupun hatinya. Dia takut untuk mendekati kamu. Kerana orang ini seperti playing safe. Yang pertama, dia tidak mahu disakiti lagi. Yang kedua, dia tidak pasti sama ada dia akan diterima sepenuhnya oleh kamu. Dan dia tidak mahu terlihat terlalu bergantung, terlalu jatuh cinta, kamu ini terlalu memikat hatinya. Sudah terlihat dengan jelas tadi melalui kartu Wheel of Fortune. Maka dia seperti ya, walaupun roda itu berputar dengan laju, memperlihatkan dia benar-benar jatuh cinta dengan kamu, dia tetap akan berjaga jarak dengan kamu. Ini sengaja dilakukan. Ketika dia tahan-tahan seperti ini, kamu tahu teman-teman, kita boleh berbohong, tetapi daripada bahasa tubuh kita, kita tidak pernah boleh berbohong. Maka daripada bahasa tubuhnya, semakin dia ingin menjauhi diri daripada kamu, semakin dia menahan, semakin dia ingin mengontrol pergerakannya kepada kamu, dia semakin akan curi-curi pandang. Kerana ini sesuatu yang dia tidak dapat kawal. Orang ini sangat tergoda dengan kamu. Dia sukakan kelembutan kamu. Dia sangat suka how ya kamu memahami perasaan orang lain, dan dia seperti seseorang yang begitu terikat dengan emosi kamu. Tetapi pada waktu yang sama, dia memenjarakan dirinya agar tidak begitu mengejar kamu. Nah, ini kedengaran aneh, tetapi dia seperti tidak mengizinkan dari segi pergerakannya untuk dia mengejar kamu. Saya tidak tahu mengapa dia lakukan ini. Apa yang dapat saya lihat, kerana dia sangat takut untuk disakiti. Orang ini seseorang yang tidak sanggup berdepan dengan kekalahan, atau sekurang-kurangnya tidak sanggup untuk berdepan sekali lagi dengan kekalahan. Maka dia hanya berani mencintai kamu dari kejauhan. Menurut si dia, hanya memandang, curi-curi pandang ke arah kamu sudah memberikan dia kebahagiaan yang penuh. Tidak perlu benar-benar memiliki kamu. Nah, orangnya begitu pelik ya. Tetapi ini yang terbaca di sini. Kita akan lihat lagi ya. Mengapakah dia hanya sebatas curi-curi pandang, dan apakah lagi yang dia sembunyikan? Okey, ada kartu yang terloncat di sini. The Chariot. Wow, ini benar-benar ya. Energi kejar mengejar yang cukup pantas ya, teman-teman.
Beberapa di antara dia di sini teman-teman mungkin juga merupakan orang yang benar-benar sibuk ya, sibuk dengan pekerjaan, sibuk travelling, maka dia benar-benar merasakan dia tidak akan ada masa yang tetap untuk diluangkan dengan kamu. Mungkin jarang sekali bertemu atau belum pernah bertemu. Maka dia tidak mahu memberikan kamu harapan sebelum dia benar-benar dapat mewujudkan persinggahan ini. Begini teman-teman, orangnya begitu sibuk sekali ya, maka dia tahu dia tidak boleh terburu-buru dalam menyatakan perasaan dia kepada kamu. Orang ini terlalu banyak fokus at the same time. Banyak kerja yang perlu dia lakukan dan juga ada pertimbangan-pertimbangan yang lain seperti perbezaan di antara kalian, perbezaan agama, status dan sebagainya. Maka ketika membuat pertimbangannya ke arah perbezaan, kesibukan dia sedar apa yang mampu dia lakukan detik ini hanyalah curi-curi pandang dan tidak boleh sebarangan memberitahu kamu apa-apa. Apatah lagi untuk mengekspresikan perasaannya. Kerana mungkin ya, jikalau dia mengekspresikan perasaan cintanya kepada kamu, dia perlu meluangkan waktu. Dan saya menangkap energi dia yang begitu sibuk. Ya, banyak perkara yang harus dia lakukan, maka dia hanya mampu curi-curi pandang, mungkin memantau kamu di social media, dan hanya itu yang dapat dia lakukan bagi meneruskan apa yang ingin dia teruskan. Menurut si dia teman-teman, walaupun hanya memantau kamu dari kejauhan, memandang-mandang, ini sudah seperti memberikan dia sebuah kegembiraan di hatinya ya. Di sini teman-teman, Ace of Wands. Dari segi tindakannya teman-teman, sebenarnya banyak yang ingin dia lakukan untuk kamu. Orang ini benar-benar ingin bertindak dan ingin memperlihatkan sebuah keberjayaan di dalam hubungan ini. Tetapi saya menangkap seperti semakin kamu ini penting di matanya, semakin kamu menjadi orang yang begitu bermakna di hatinya, dia tidak mahu bertindak terburu-buru. Beberapa di antara kamu di sini mungkin ya juga berdiri dengan seorang yang agak pelin-pelan. Ketika dia ingin mengejar, dia mundur lagi. Ketika ingin mengejar, dia mundur lagi. Kerana di sini teman-teman, dia tidak mahu menyakiti dirinya dan dia juga tidak mahu menyakiti diri kamu. Jikalau ada sesuatu yang belum pasti, mungkin pergerakan si dia ini terbatas, maka dia tidak berani melakukan itu ya. Dia hanya sebatas berani untuk curi-curi pandang, memantau kamu, seperti itu. Kita akan lihat lagi. Tetapi semakin ke sini teman-teman, saya menangkap orang ini ya, selain daripada selama ini sering curi-curi pandang ke arah kamu, dia seperti ingin melakukan sebuah tindakan yang nyata ya. Mungkin ingin melakukan sebuah tindakan baru dengan datang mencari kamu. Mungkin berjumpa untuk pertama kalinya, seperti itu. Ya teman-teman, Knight of Wands ya. Ini menguatkan lagi, ada perasaan untuk mengakhiri ya pantauan-pantauan ini, tidak mahu lagi sebatas ya curi-curi pandang ke arah kamu dan ingin datang mencari kamu. Perasaan ini semakin ke sini semakin menguat teman-teman. Dia merasakan dia tidak mahu lagi memantau kamu, dia tidak mahu lagi curi-curi pandang dan ingin mewujudkan sebuah pergerakan yang nyata. Datang mencari kamu, ingin mengekspresikan perasaan dia kepada kamu. Saya tidak tahu mengapa tiba-tiba ya, semakin ke sini dia ingin mewujudkan tindakan ini. Mungkin kerana dia menyedari teman-teman, jikalau dia tidak bertindak, dia mungkin bakalan kehilangan kamu. Kerana memang tidak ada tindakan daripada si dia. Nah, apa yang dapat dia lakukan? Apakah yang dapat dia hasilkan? Jikalau dia hanya sekadar mampu ya untuk memantau kamu dan hanya sebatas curi-curi pandang. Maka semakin ke sini, dia menyedari kamu mungkin akan direbut oleh orang lain, dia mungkin akan terlepas peluang. Maka semakin ke sini, dia seperti ingin mewujudkan sebuah pergerakan yang nyata ke arah kamu. Saya menangkap seseorang yang benar-benar memerlukan perhatian kamu detik ini dan sangat mementingkan dukungan kamu. Tanpa kamu dia seperti, walaupun dia maju melakukan kerja-kerjanya ya, tetapi tanpa kamu dia seperti tidak boleh. Itu yang saya tarik di sini teman-teman ya. Bottom of the deck ada King of Wands ya. Seseorang yang benar-benar jatuh cinta dengan kamu. Orang ini ya mungkin ya kelihatan agak sedikit genit, mungkin ramai peminatnya ya, mungkin diminati oleh lawan jenis yang lain. Tetapi dia tahu hatinya mahukan siapa. Walaupun mungkin dia berdiri dengan ramai cewek-cewek lain, cowok-cowok lain, hanya dia yang tahu hatinya ini inginkan siapa. Dan dia tahu hatinya begitu seperti sudah ditakluki oleh kamu. Nah, di sini juga ada indikasi teman-teman ya, sama ada kalian ini ya berdiri dengan seseorang yang sudah ada pasangan ataupun orang yang
Ini lebih kepada seseorang yang sudah ada pasangan, teman-teman ya. Tetapi jikalau di sini mungkin ya, kalian masing-masing single, orang ini sangat jatuh cinta dengan kamu. Sudah ramai ya, dia sudah ramai mengenali cewek-cewek dan cowok-cowok yang lain, tetapi dia begitu tertarik dengan kamu. Kamu adalah orang yang dia inginkan. Dan dia sudah memantau, curi-curi pandang agak lama ya ke arah kamu. Cuma dia menyembunyikan perasaan ini kerana dia tidak mahu kelihatan lemah di depan kamu. Ketika dia terlalu mengekspresikan, jikalau dia menunjukkan dia benar-benar jatuh cinta dengan kamu, dia akan kehilangan egonya dan dia akan kelihatan lemah di depan kamu. Ini sesuatu yang dia tidak mahu turunkan. Tidak mahu turunkan ego, tidak mahu terlihat lemah, tidak mahu mengalah. Dia seperti ingin terlihat kuat ya di depan mata kamu. Seperti itu teman-teman. Nah teman-teman, sekali lagi ya, zodiak terkuat yang terlihat di sini adalah Taurus, Aries, Libra, Sagittarius, Cancer. Aries kuat di sini teman-teman ya. Itu zodiak yang terkuat terlihat di sini, dan juga ada kehadiran zodiak yang lain seperti Aries, Leo, Sagittarius. Lebih ke arah sebenarnya ketiga-tiga ya. We've got major arcana on Aries, Leo dan Sagittarius. Pisces, Cancer, Scorpio lebih ke arah Pisces, Ten of Cups. Gemini, Libra, Aquarius lebih ke arah Gemini, Eight of Swords. Yang tidak terlihat so far di sini teman-teman ya, sepertinya adalah zodiak berelemen tanah, Capricorn, Taurus, Virgo, tetapi kita ada Taurus mendominasi. Maka boleh dikatakan kedua belah zodiak sign hadir dalam pembacaan hari ini, tetapi Taurus lebih kuat ya ke arah elemen tanah. Begitu teman-teman, kita lihatkan lagi ya. Apakah keinginan terdalam hatinya ke kamu sebenarnya? Apakah keinginan terdalam si dia di dalam hatinya ke kamu sebenarnya? Mengapakah dia begitu cenderung sangat suka curi-curi pandang ke arah kamu? Kita coba lihatkan. Mengapakah dia cenderung sangat suka ya curi-curi pandang ke arah kamu ataupun memantau kamu di social media? Ketimbang ya dari segi pergerakan dan tindakannya ke kamu. Mengapakah begini? Apakah keinginan terdalam di hatinya ke kamu yang sebenarnya? You are welcome. Teman-teman, di sini ya, dia sangat ingin memiliki kamu. Dia seseorang yang sangat ingin memiliki kamu, tetapi tidak ada keberanian itu. Orang yang takut. Sama ada dia takut seperti saya sebutkan barusan tadi ya, sama ada dia takut menyakiti dirinya atau dia takut menghampakan kamu. Dia takut dia tidak dapat memenuhi segala kebutuhan kamu. Tetapi dengan mencuri-curi pandang ke arah kamu, dia seperti ingin membuka pintu itu dan remove cermin yang saya katakan tadi. Mengalihkan cermin yang ada di antara kalian. Sebenarnya dia cuba seperti tidak membatasi diri. Tetapi ada ketakutan di hatinya. Kita lihat lagi ya. Di sini, wow, it's Friday. Saya tidak tahu teman-teman ya. Mungkin kalian ini bertemu ya buat pertama kali di hari Jumaat. Atau mungkin ada tarikh-tarikh ulang tahun kalian ya yang jatuh di hari ataupun hari lahir kamu atau dia yang jatuh. Mungkin juga ada persamaan ya, sama-sama lahir di hari Jumaat, atau kalian ini sering bertemu di hari Jumaat seperti itu. Atau mungkin orang ini sudah merencanakan sebuah pertemuan di hari Jumaat. Begitu ya, sesuatu got to do with Friday, dan selalunya teman-teman hari Jumaat adalah hari yang diraikan kerana berdekatan dengan weekend ya, berdekatan dengan hari Sabtu dan Ahad. Apakah mungkin ya ketika dia memandang-mandang mencuri pandang ke arah kamu, dia seperti ingin merencanakan sesuatu hari Jumaat ini, hari Jumaat yang depan, hari Jumaat yang akan datang. Depends on when ya you watch the video. Tetapi saya merasakan dia seperti ingin melakukan sesuatu yang menghiburkan yang berdekatan dengan hujung minggu. Nah, ini berlandaskan kepada pantauan beliau, seseorang yang sangat suka ya curi-curi pandang ke arah kamu. Atau Jumaat lalu dia mungkin berkunjung di tempat-tempat yang kalian sering ya tuju bersama, tetapi dia tidak dapat melihat kamu. Maka ini seperti memberikan dia mengingatkan dia kepada diri kamu, seperti itu ya. Di sini teman-teman, cats and dogs. Wow. Kamu tahu teman-teman, ketika dia tidak dapat bertemu dengan kamu, ketika dia memikirkan kamu, ketika dia memantau kamu di social media, curi-curi pandang ke arah kamu, dia sangat kesepian. Apa yang terjadi teman-teman ya? Dia mungkin banyak menghabiskan waktunya
dengan haiwan peliharaannya di rumah. Sama ada anjing-anjing, kucing-kucing dan sebagainya. Apakah yang sebenarnya dia inginkan daripada bersendirian seperti ini? Ketika dia memandang-mandang ke arah kamu, dia sangat mengharapkan daripada dia menghabiskan waktunya di rumah, di depan televisyen, ya, menghabiskan waktu dengan haiwan peliharaannya. Dia lebih suka keluar untuk meluangkan waktu bersama dengan kamu. Orang ini sebenarnya sudah bosan, teman-teman. Dia sangat bosan menghabiskan waktunya di rumah. Dia sudah bosan sering berada di rumah, menghabiskan waktunya dengan haiwan peliharaannya. Seperti tidak ada orang lain yang memberikan dia seperti ataupun menemani dirinya. Seperti itu, ya. Thank you. Wow. Tiap kali dia memandang ke arah kamu, tiap kali dia curi-curi pandang ke arah kamu, dia senantiasa mengucapkan jutaan terima kasih, ya, kepada alam semesta, kepada Tuhan, kerana sudah menghadirkan seseorang yang begitu special seperti kamu di dalam hidupnya. Kamu tahu, teman-teman, ketika dia memandang-mandang ke arah kamu, ya, hati dia ini penuh dengan kesyukuran. Sangat mensyukuri bahawa kamu ini hadir. Nah, kamu lihat, ya, seseorang yang membuka tangannya ke arah, memandang ke arah langit, ya, dan dia benar-benar mengucapkan jutaan terima kasih kepada semesta, kepada Tuhan kerana menghadirkan kamu di dalam hidupnya. Maka ini menjelaskan, ya, ketika dia begitu mensyukuri akan adanya kamu, sudah pasti seseorang yang menghiburkan hatinya seperti kamu ini adalah orang yang dia tidak akan lepaskan peluang mencuri-curi pandang ke arah kamu, kerana ini memberikan dia kebahagiaan. Di sini, teman-teman, it tickles, menghiburkan. Mengapakah dia sangat suka curi-curi pandang ke arah kamu? Kerana ketika dia curi-curi pandang ke arah kamu, ini bukan hanya sekadar menghiburkan hatinya, tetapi membuatkan dia senyum-senyum sendiri. It tickles, sesuatu yang membuatkan dia senyum-senyum sendiri, menghiburkan hatinya. Maka dia merasakannya, dia tidak pernah akan bosan, teman-teman. Orang ini tidak pernah akan bosan memandang ke arah kamu, kerana ini sesuatu yang menghibur hatinya. Seperti kanak-kanak, ya, yang bermain bersama, ya, ketawa bersama, bercanda bersama, memandang ke arah kamu, mewujudkan perasaan ataupun emosi yang seperti itu. Kita akan lihat lagi, ya. Di sini, teman-teman, something new. Wow. Saya menangkap energi seperti ketika dia curi-curi pandang ke arah kamu, teman-teman. Orang ini sebenarnya banyak keinginannya. Beberapa di antara dia ingin meluangkan waktu dengan kamu, menghabiskan waktu dengan kamu. Jikalau ada penglibatan anak-anak, dia ingin menghabiskan waktu dengan anak-anak kamu dan ingin membelikan kamu sesuatu. Ketika dia curi-curi pandang, dia merencanakan untuk memberikan kamu hadiah. Seperti ataupun dia memikir ke arah pemberian kamu kepada dirinya. Sesuatu yang membuatkan dia benar-benar menghargai jasa baik kamu dan dia ingin memberikan kamu sesuatu semula. Orang ini juga ingin berjasa kepada kamu atas segala pemberian kamu kepada dirinya. Ketika dia curi-curi pandang, teman-teman, banyak yang terlintas di pikirannya. Bagaimanakah untuk membalas jasa baik kamu? Bagaimanakah untuk membelikannya kado-kado ini dan berikan kepada kamu? Bagaimanakah dia boleh mewujudkan sebuah surprise, kejutan untuk dirimu? Dia sangat ingin menghabiskan waktu sama ada dengan kamu, jikalau kamu single, atau jikalau kamu mempunyai anak-anak, dia juga ingin meluangkan waktu, ya. Mungkin pergi ke rumah kamu, meluangkan waktu dengan kamu dan anak-anak. Seperti itu, teman-teman, ya. Saya menangkapkan seseorang yang tidak ada pikiran yang lain selain meluangkan waktu kebersamaan dengan kamu di sini. Kerana kamu adalah seseorang yang benar-benar dia syukuri. Orang ini seperti begitu bosan dengan hidupnya, yang seringnya mungkin ditemani dengan memasang TV, ya, ditemani dengan haiwan peliharaan, dan dia benar-benar ingin keluar meluangkan waktu hanya dengan kamu dan dia. Dia seperti walaupun, ya, kalian mungkin membatasi jarak, apapun yang sedang kalian lakukan di sini, dia tetap akan membuka pintu hatinya untuk kamu. Kamu sentiasa akan seperti you're welcome. Apapun yang terjadi, salah faham, ya, sedang seperti menghindari, jikalau kamu bersedia nanti, pintu hatinya tetap akan terbuka untuk kamu. Nah, itu yang dia inginkan ketika dia curi-curi pandang ke arah kamu. Walaupun mungkinnya kalian sudah lama tidak berkomunikasi, tidak bertemu, dia masih lagi dalam posisi standby dan sentiasa bersedia untuk menerima kamu kembali. Bottom of the deck. Kamu tengok, kamu lihat di sini, teman-teman, ya. Laughing out loud, LOL, teman-teman, ya. Dia seperti ketika memandang ke arah kamu,
Dia ketawa sendiri, senyum-senyum sendiri kerana merasakan begitu bahagia dengan kamu. Orang yang benar-benar merasakan kebahagiaan penuh yang hanya boleh dikecapi dengan kamu. Kita akan lihat lagi sedikit jauh teman-teman ya. Apakah sesuatu yang akan dia realisasikan dalam waktu yang terdekat ini? Maksud saya begini, takkan teman-teman sebatas hanya memantau kamu, takkanlah hanya sebatas memandang-mandang kamu ya. Apakah yang akan dia realisasikan dari segi tindakannya kepada kamu? Kita tidak mahu tema ini berhenti begitu saja, hanya sebatas seseorang yang memantau atau curi-curi pandang ke arah kamu. Kita juga ingin melihatkan apakah yang bakalan dia lakukan. Kerana terlihat di sini teman-teman akan ada pergerakan yang nyata dari dirinya kepada kamu. Maka kita cuba lihatkan lagi apakah yang akan dia lakukan dalam waktu dekat ini dari segi aksinya. Berlandaskan sikapnya yang sangat suka curi-curi pandang ke arah kamu. Di sini ada Five of Pentacles teman-teman. Orang ini sudah takut ditinggalkan kesepian. Dia tidak mahu lagi bersendirian kerana dia seperti merasakan sudah diabaikan, sudah ditinggalkan, tetapi dia masih memikirkan kamu. Kita lihatkan kartu yang seterusnya. Wow teman-teman, King of Cups. Orang ini masih lagi memendam perasaan yang cukup besar, perasaan yang cukup dalam untuk kamu. Maka saya merasakan dia seperti terdorong untuk meninggalkan kesepian ini dan datang lagi mencari kamu. Kita lihatkan apakah yang akan dia wujudkan. Wow, Queen of Wands. Ya benar teman-teman dia tidak akan lagi cuba mengontrol apa yang dia rasakan, tetapi di saat ini ketika dia merasakan kehilangan kamu, kesepian, dia ingin datang lagi mencari kamu kerana orang ini seperti jatuh cinta lagi dan lagi dengan dirimu. Dia tidak boleh tanpa kamu sebenarnya. Dia sangat sukakan keberanian kamu, dia sangat sukakan sikap kamu yang tegas, dan dia merasakan kehilangan dukungan kamu. Maka dia perlu mendapatkan dukungan itu. Saya tidak tahu teman-teman, sesuatu yang sebenarnya menghalangi si dia mungkin seorang sosok orang tua lelaki atau seorang sosok orang tua perempuan. Ini mungkin orang tuanya, sesuatu yang ada kaitan dengan keluarganya. Mungkin ini yang menghalang pergerakan dia kepada kamu. Tetapi jikalau tidak ada halangan ini, dia akan datang kepada kamu kerana terlihat dengan jelas kalian ini sebenarnya sangat jatuh cinta kepada satu sama lainnya. Saya juga menangkap orang ini sebenarnya mungkin dia mulai menghindar daripada kamu kerana tidak mahu terlihat terus-terusan bergantung dengan diri kamu dari segi keuangan. Mungkin dia sedar kerana kamu banyak membantu si dia. Maka dia tidak mahu seperti taking things for granted. Begitu Tetapi terlihat dengan jelas dia akan datang mencari kamu kerana sudah sangat merindukan dirimu detik ini. Kalian ini benar-benar jatuh cinta dengan satu sama lainnya. Perbedaannya dia menyembunyikan perasaan ini. Teman-teman di sini sekali lagi ada Wheel of Fortune. Akan ada pergerakan yang positif di hubungan kalian ke depannya nanti. Yang dengan jelas memperlihatkan seseorang ini yang pada awalnya mengontrol, kini akan datang mencari kamu. Di sini kalian juga terikat dengan sebuah karma. Dia sukar membebaskan dirinya, maka dia akan mendekatkan dirinya dengan kamu, tetapi dengan situasi yang lebih positif. Sesuatu yang akan dia perbaiki ke depannya ketika dia datang mencari kamu. Seperti itu Kita akan lihatkan pesan cinta apakah yang sangat ingin dia ungkapkan ke kamu, yang mungkin akan memperlihatkan teman-teman keinginan di hatinya. Sesuatu yang ingin dia realisasikan. Berlandaskan daripada perilakunya yang sangat suka curi-curi pandang ke arah kamu. Apakah yang akan dia lakukan? I can't reach out to you right now. Nah di sini teman-teman dia mungkin ada sesuatu yang menghalangi si dia untuk berkomunikasi dengan kamu atau datang kepada kamu. Dari tadi saya menangkap ada seorang sosok orang tua lelaki atau perempuan yang menghalangi hubungan kalian. Saya tidak tahu siapa orang ini tetapi terlihat dengan jelas mungkin ada orang lain yang memantau pergerakan dia kepada kamu. Kita lihatkan lagi. I'm hiding my true feelings from you. Teman-teman di sini benar-benar orang ini benar-benar jatuh cinta dengan kamu, tetapi selama ini mengapakah dia curi-curi pandang? Kerana sebenarnya dia memang menyembunyikan segala hasrat di hatinya, sesuatu yang dia pendamkan kepada kamu. Dia mungkin tidak mahu memperlihatkan yang dia benar-benar jatuh cinta dan sangat menyukai kamu. Maka dia hanya sebatas memendam dan hanya mampu untuk curi-curi pandang ke arah kamu.
You deserve someone better than me. Dari segi keuangan di sini teman-teman, saya merasakan dia tidak cukup stabil ya untuk menampung, untuk memberikan kamu kebahagiaan itu. Orang ini merasakan begitu minder, dia memandang rendah ke arah kondisi keuangannya. Maka dia merasakan walaupun dia begitu mencintai kamu, dia perlu menyembunyikan ya perasaan ini kerana dia merasakan kamu ini pantas dimiliki oleh orang yang benar-benar stabil, orang yang mampu untuk membahagiakan dirimu. Maka kerana dia menyembunyikannya, segala sesuatu di hatinya, dia hanya akan curi-curi pandang ke arah kamu. Tidak berani untuk mencintai kamu. Seperti itu ya. Please don't forget me. Apapun yang terjadi di antara kalian, dia sangat berharap yang kamu tidak akan melupakan dirinya. I can't handle any more heartbreak. Teman-teman, ini sudah jelas terlihat ya daripada Eight of Cups tadi, seseorang yang berkali-kali dihampakan. Maka dia sangat takut untuk memberikan hatinya dengan sepenuhnya kepada kamu. Maka apa yang dia lakukan ketika dia jatuh cinta dengan kamu, dia hanya berani untuk curi-curi pandang. Di sini teman-teman ya, setelah kamu menghindar, setelah kamu cuekin atau mungkin kamu mendiamkan dia seperti mulai bersedia. Ketika dia merasakan mulai kehilangan kamu, dia bersedia lagi untuk datang mencari kamu. Nah, walaupun mungkin ada halangan daripada orang tua dan sebagainya, dia tetap akan bersiap sedia untuk datang mencari kamu kerana dia tidak sanggup kehilangan dirimu. Nah, ini yang terjadi di titik ini teman-teman ya. You are my dream come true. Kerana dia menyedari kamu adalah impian yang ingin dia realisasikan. Sesuatu yang sudah saya ungkapkan dari awal tadi ya, orang ini sebenarnya tidak boleh tanpa kamu dan dia tidak mahu kehilangan dirimu. Okay guys, zodiak sudah saya bacakan tadi. Kita buka beberapa initial ya untuk memperlihatkan sama ada initial kamu ataupun ada initial C dia di sini. Kita cuba lihatkan di sini. Maaf teman-temannya, ada sedikit bunyi bising di luar. Di sini teman-teman ada huruf F, A, W, D, O, G, B, E, J, P, Z, R dan terakhir sekali ada huruf V. Kelihatan teman-teman ya? F, A, W, D, O, G, B, E, J, P, Z, R, V. Saya harap kelihatan ya teman-teman. Mungkin kamu boleh zoom ya untuk melihatkan initial ini dengan lebih jelas. Okay guys, sampai di sini dahulu untuk readingan kali ini yang bertemakan dia yang suka curi-curi pandang, menyembunyikan rasa ini di hatinya untuk kamu. Seseorang yang begitu mencintai kamu tetapi tidak berani untuk mengungkapkan ini. Okay guys, sampai di sini dahulu untuk readingan kali ini. Apapun yang terjadi, tetap bersemangat and keep spreading the love you guys. God bless you all. Salam sayang dari saya and I will see you guys on my next reading. Bye, take good care.